Bon, ma keret bremañ e c'hellfomp d'an Auvergne. Auvergne. Bon, c'hwi hag a ra d'an Auvergne bep sul, pe kaje zo war. A oar kenkoulz ha me, marc'had. Penaos e vank beleien an devezhioù. Gwechall Yann a oa kalz muioc'h dionte hag a vije anveet mat gwisket gant o soutaned pa ren war droad pe war o bisiklet o foetañ ar vro. Un anezel a vo bet gwelet ur wech da nebeutañ pa oa o treuziñ al lann deomp evit mont eus Skrigneg da Volazeg. C'hwi zo war a oar pelec'h emañ Bolazeg, parrez vihan aze, lec'h ne anveer ket ur marc'h d'ur gazeg ouzh e zoar. Setu ar person-se oa war e visiklet evit mont da Volazeg. D'an yac'had, ar bloavezh Ar bloavezh-se, ar person Bolazeg a oa degouezhet klañv just a-raok ar Sul-Vaskiñ. Ah, nec'het e oa. Penaos a rafe ar gwir c'hristened Bolazeg ma ne vije ket kinniget un oferenn-vask dezhe kwa. Ha setu oa deuet ar soñj dezhañ skrivañ ul lizher digamarad yaouank person Skrigneg. Ha fevat, ma oc'h klañv eo respontet eo mall. Gwelloc'h eo dec'h chom 'barzh ho kwele hañ. Me 'raio, 'po ket me lâret d'an dud Bolazeg e vo graet an oferenn an tammig abretoc'h an deiz-se, 'blam dit gant amzer dizreiñ buan goude da skrignal d'hor oferenn va farroz. Setu 'oa graet. Pa oa eo Sul-Vask. Ar person yaouank-se oa savet da bred me 'lar dec'h. Kemeret ur mell bolennad soubenn kafe gantañ ha yav war e visiklet dreist al lanneier dezhañ. Met kreiz-tout, tre ma dostae deus koad ar C'hernoù, kement-all a verval a oa warnañ a oa deuet poan-gof ennañ. Ha C'hoant mont da blegañ. Daou ya avat, ar re-se zo 'vel an tud all ivez hañ. Marteze ne deu ket c'hoant dimeziñ na d'ober tro ar bed dezhe met c'hoant karet en ur vont da Volazeg. Setu pa ar pezh 'oa arriet ganin. Setu n'eo laosket e visiklet bord ur warenn. Hag aet da blegañ. Met pa oa kestion d'an endorchañ, respet dezhañ, ne gave nemet brug, lann pe valenn en-dro dezhañ. Ah, fevat! Hag amañ n'eus ket amzer da goll. Fin, den ebet ne ouio. An dor gant ma vizied. Ha graet e oa. Ha yaou dizammet ar person, pleget disoutanet gantañ a-us e zaolenn ha tan dezhi betek Bolazeg. Ur c'horgad goude a oa engavet penn yen. Leun-chouk a oa an iliz, ur bern tud a oa. Da Sul-Vask e oa. Setu-eñ buan d'ar sakristi, da lakaat e jubiliz, ha kerkent kroget an oferenn gantañ. O fevat, ne oa ket bet pell oc'h ober e sarmon dezhe, lakaat anezhe da ganañ un nebeud kantikoù ha da bediñ kement zen a zo war an tamm pokez dour patatez-mañ. Hag a deu d'ar poent da reiñ o fask dezhe. Setu-eñ o tiskenn traoñ an noter gant ar siboer leun a ostilhoù ouzhoc'h. Ha a oa ur lost hir dirakañ, Sul Vask anezhi c'hoar. Bigoted, liperien treid ar sent ha kement penn kristen a oa er barrez a oa deuet an deiz-se evit bezañ diflamm dirak Doue ivez marc'had kwa, gant o c'hinoù digor vras dirakañ mod-se. Hag eñ mod-se korf hon Salver. Ha ret eo lâret, daoust ma oa ur person yaouank, un den a vicher a oa memes tra. Goût a oa teliñ pep a osti war pep a deod hep stekiñ genoù ebet. Ha ya, fidandoue, gwall tuet e oa evit an dra-se. Ha gwelet a vije an ostilhoù mod-se stouvañ pep a doull mod-se. An eil war-lerc'h egile. Korf hon Salver, ploup! Korf hon Salver, ploup! Dont a rae brav gantañ. Met penn ar fin, pa soñje dezhañ oa kazi echu an dibunad-se e welas dirakañ ur penn tort, penn kamm gant e c'hinoù a-dreuz mod-se. Hopala, soñje, amañ 'ra da vezañ diaesoc'h an traoù avat. Rak an toull-karr-mañ n'eo ket plaen. Ha n'eo ket boan din diskargañ ar varc'hadourezh sakr-mañ forzh pelec'h. Bon, gortoz 'ra da vezañ graet mod-se. Setu-eñ o terc'hel mat an ostilh an taol-mañ hag tostañ ma c'halle ouzh genoù beg a-dreuz-se. Hag o terc'hel mat an ostilh a four anezhi plaen ha brav war tev gleb an abostol-se. Aze eo an chomo. Allez, mat, yaou. Echu bremañ gant overenn Bolazeg. Allez, d'ar gêr bremañ. Setu-eñ buan d'ar sakristidi da cheñch iziliad da dennañ e jubilis. Met ne oe ket echu da cheñch iziliad pa welas o tont war e lerc'h Emal gant e c'hinoù a-dreuz aze. Hag emañ da c'houlenn digantañ Eh, aotrou person! Un dra zo ha ma c'hoant da c'houlenn diganec'h c'hwi. Ya, ma c'hod, petra zo? Daon, an ostilhoù àr e peus roet demp. Diwar petra 'peus graet anezhe? Oh, ma c'hod, eme an aotrou person, 'peus ket soñj ouzh da gatekiz? Korf hon Salver ivez. Korf an Aotrou Doue. Ah ya, se zo kaoz neuze. Da soñjal war a ren ya, a oan degouezhet war an tamm eus taol e c'herv. N'eus nemet ar plas.